Untung ora jantungan. Untung ora keras mana ya. Halo, assalamualaikum guys. Ketemu lagi dengan kita di channel Dan Foto. Dadah. Nggak jelas mas. Kali ini kita akan bikin konten nyalain kembang api sama mercon kretek sama mercon cimpling ya guys. Ikutin kita. Mercon ini dulu. Bentar anakku ya. Ya Allah. Ada apa tuh? Tuh kan. Ngeri aja. Merconnya ini mercon kretek. Ada dua. Merconnya ada dua. Terus ini mercon apa nih ya? Ini juga ada dua. Mercon cimpling ya. Mercon cimpling ada dua. Ayolah yang nabu ya, beter anakku. Jangan lupa video ini di like, share, and subscribe. Dukung terus channel kita. Ayo nih yang nyalain. Kembang apinya gini. Nah, kamu di mana? Iya yang nyalain. Ngeri. Aku mau. Ayah. Kamu mau pegang kamunya? Tapi nanti kalau udah di sini ayah yang memegang. Ada sana. Ini ada ini sih. Udah sana. Ayah. Kalau udah segini ayah yang Iya. memegang. Ini pentol ya, pentol ya. Ya. Ini nak ini. Kembang api guys, masa kecil Aduh sakit. Giovati. Oke thôi. Jangan nabu dulu. Bukain dulu sama ya. Ya. Iya, tinggal aja yang megangin. Ya Allah. Kalau kamu berdiri sambil coba-coba di atas yang di kamera. Nah, habis. Terus apa lagi? Mercon ini dulu kayaknya. Baru mercon kretek lebih meriah kayaknya. Pulang sana ya. Kok keras banget ya? Kayaknya nggak bunyi deh ya.
nggak kena rumput, kena angin. Mungkin karena anginnya itu genengnya meniup yang lagi nyala api-apinya gitu. Mau meledak tapi nggak jadi gitu. Pecah kreteknya. Lempar lanjut. Lempar sana ya. Wah, Seru. Kena apinya apa enggak sih ya tangan ayah itu? enggak. Lempar ke mana? Jatuhnya 2.500-an ya. Iya. Itu banter apa enggak sih suaranya ya? Lantai loh. Ini kira gimana ya? Hah? Aku nggak mau ini. Loh, mati bro. Katanya ini kalau ditiup kan keluar asap. Coba asapnya dikasih api, katanya langsung Bisa. nyala. Bukan apinya ya. Iya, di kita ini kan biasanya nyala kok. Biasanya diginikan tak nyala. Enggak, ditiup. Terus nanti kan ada asapnya. Asapnya dibakar jus, katanya langsung. Oh iya. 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 Lihat kan? Soalnya apinya masih ngandung bensin. Pohonnya langsung rontok. Wongnya kayak gitu. Coba ya kalau ada motor ya nanti nyalain mercon kretek ya. Kenapa ya? Kalian. Jangan nanti ini. Pakai si merawani. Nggak punya lagi. Soalnya ayah kebantakan lemparnya. Oh iya. Ya Allah, ya Allah. Kaget jantungku. Jangan-jangan ya masuk ke sini. Oh iya. Coba yang di situ ya, di lantai ya. Jangan ini ya. Coba ya kalau ada motor langsung dilepas. Kasih bikin lagi terus satu mati. Tembak ke rumah Bima ya. Jangan terbakar nanti rumah apa.
Lempar. Ya udah. Videonya mati. Udah. Ya. Iya, lihat video dulu. Udah dulu ya guys. Terima kasih mau menonton video kita. Jangan lupa video ini di like, share, and subscribe. Ketemu lagi di video selanjutnya. Sini mas. Dadah. Dadah.